punya gelas white, bajunya black, jadi black or white. Political Malaysia will be to black or white or grey. OM silakan. Ya, ya. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Wahaikum tahiyatul Islam, wahai tahiyatul mubarak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat untuk semuanya. Salam Ramadan al-Mubarakah kepada mereka yang akan menyambutnya besok. Jadi pada mereka yang harus berpuasa, mesti puasa ya, Prof Syarul. Jangan lupa besok. Jadi Bu Yasmin, saya dengan Prof Syarul ni sudah lama kenal, seperti abang saya sendiri, keluarga saya sendiri. So saya menghargai jasa-jasa yang mana beliau laksanakan, terutamanya dalam memberikan ilmu-ilmu kepada masyarakat Nusantara ini. Saya mendoakan supaya apa yang beliau laksanakan menjadi sebagai kafarah untuk beliau di akhirat kelak. Ilmu yang berpanjangan yang akan membantu beliau besok di dunia maupun di akhirat. Bukan mudah untuk dapat orang-orang seperti ini yang sanggup berkorban untuk menyalurkan ilmu siang dan malam kepada kita. Jadi kita harus menghargai usaha-usaha ini. Jadi dalam kehidupan kita ini tidak semestinya ada hitam dan putih. Putih di belakang saya, baju saya hitam. Kerana warna-warna kehidupan itu diciptakan oleh Tuhan untuk kita menentukan apakah yang terbaik warnanya untuk kita mencorak kehidupan kita di masa akan datang. For this session, allow me to speak in Bahasa, since that I think that is the best purpose. It hit the purpose where we talk in Bahasa with something that we really understand it, and we can really digest the meaning of what the content that I will deliver. So it will be very meaningful for everybody. So izinkan saya, tolong sharekan ya. Saya ni Indah Gomilang will be to help you to share screen right now. Kang Indah, silakan dibantu Dr. Zahar to share the screen about his topik. Silakan Kang Indah, mana tadi sudah dibagi dekat you, terus di share dekat screen. Hilang terus Indahnya sedang pergi buat kopi. Kang Indah, boleh ke you share? Ya, akhirnya. Okey. Untuk hari ini saya akan membicarakan tentang ketahanan. I think that's something that's really quite important for us to understand about the defense security in our nation. So this is one of my article that really hits in Malaysia that I wrote somewhere around in January 2023. To be frank with you, untuk memudahkan memahami suasana kenapa saya menulis artikel ini adalah kerana untuk mendesak kerajaan untuk memberikan peruntukan yang secukupnya kepada pertahanan negara. Kerana setiap tahun kita melihat seolah-olah pertahanan negara itu seperti dijadikan anak tiri ya Prof Syarul, diketepikan dan diutamakan yang lain. Dan kerana kita juga kerajaan mungkin merasakan bahawasanya kita sentiasa hidup dalam suasana yang aman dan tidak mungkin lagi kita akan berperang. So tajuk yang diberikan yang saya tulis hanya bertajuk hanya berbekal semangat patriotism belum cukup untuk mempertahankan negara. Maksudnya begini, untuk pertahankan negara semangat sahaja tidak cukup. Semangat yang berkobar-kobar juga tidak cukup. Kerana ia hanyalah sebahagian daripada effort kita. Tetapi sebenarnya apa yang kita perlukan adalah lebih daripada semangat. Kita perlukan juga kepada medium iaitu peralatan, devices, instruments to fight with. It can't be just your soul and your spirits to fight for your country. So kita ke bawah ya. Okey, cukup. Kalau dilihat ya, saya baca di sini ya, baru-baru ini Sultan Selangor Sultan Sharifuddin Idris Shah menzahirkan kebimbangan terhadap aset keselamatan negara
khususnya kapal-kapal tentera laut di Raja Malaysia yang lama dan perlu ditukar. The main question right now is why Sultan of Selangor? Okay, a little bit introduction about Malaysia, that you know that we have the Prime Minister. But the ultimate power hold by Yang di-Pertuan Agong, kuasa yang paling tinggi dipegang oleh Yang di-Pertuan Agong. Yang di-Pertuan Agong juga, he also considered as the chief commands for the armed forces. Dia juga adalah ketua kepada pasukan tentera di Malaysia. Akan tetapi, untuk tentera laut, for the Navy, it was commands by the Sultan of Selangor. Untuk tentera laut adalah di bawah kuasa Sultan Selangor. Kerana itu Sultan Selangor merasakan, merasakan bahawasanya aset keselamatan negara khususnya kapal-kapal perlu ditukar. Pertukaran aset yang berusia itu perlu dilakukan demi memastikan kedaulatan perairan negara sentiasa terpelihara dalam keadaan siap siaga. So maksudnya di sini, dia merasakan, Sultan Selangor merasakan harus ditukar. Analoginya begini ya Prof. Syarul. Kalau dulu Prof. Syarul kemana-mana naik beca ya Prof. Syarul. Dulu masa muda. Dipanggil beca ya? Beca di Jogja banyak. Ya, kita naik beca. Kalau dulunya kita naik beca, kemana-mana kita naik beca. Antara alasannya kita gunakan naik beca ialah itu kemampuan kita, itu nombor satu, nombor dua, mudah untuk kita. Akan tetapi disebabkan oleh pertukaran zaman dan pertukaran tempat, kita tidak lagi harus berpegang kepada perkara-perkara lama. Logik atau rasional atau tidak, untuk di Jakarta kita menaiki beca? Pasti jawapannya tidak. Kerana sudah berlakunya peningkatan kenderaan yang menyebabkan menjadi bahaya. Kerana itu dalam teori sosiologi, in the theory sociology theories, that they call that the change of time and the change of place, everything need to be changed. Perubahan masa, perubahan tempat harus berubah segala-galanya. Jadi ketika ini kita sudah berada di zaman yang berlainan. Tempat kita juga kalau dulu, kalau saya duduk di tepi sawah, sawahnya sudah tak ada Prof. Syarul, tidak ada sawah lagi. Kalau ke Kedah pun tidak ada sawah lagi. Jadi sudah berlaku perubahan tersebut. Jadi berlaku perubahan ini, kita tidak lagi boleh berada dalam keadaan statik. Kalau kita lihat dalam teori-teori kemanusiaan itu, Darwin sendiri mengatakan the change of the human self. Mana human itu tidak statik. Jadi bila tidak statik, maksudnya kita harus sentiasa berubah. Begitu juga dengan peralatan-peralatan ketenteraan. Kita harus berubah mengikut suasana keperluan kita. Kalau kita lihat tadi Bu Yasmin menceritakan tentang drone. Persoalan yang saya selalu tanyakan, berapa banyakkah drone yang kita ada di Nusantara ini? Kalau setakat drone yang hanya boleh melihat dari jauh, itu sudah ketinggalan zaman. Drone sekarang ini adalah drone yang terus dihantar untuk kita memusnahkan bom. Ya. Kalau kita lihat peperangan di antara Bu Yasmin menceritakan tentang Rusia ke US. Cuba lihat bagaimana peperangan di antara Yemen dan Saudi Arabia. Bagaimana Yaman menghantar drone-drone yang boleh membunuh ke Saudi Arabia. Itu menunjukkan bahawasanya kita jangan pandang ringan negara-negara yang kita anggap terpinggir, jauh daripada kemodenan. Tapi dari segi ketenteraan mereka lebih jauh hebat daripada kita. Maka saya sambung bacanya. Secara ringkasnya untuk kita cepat fahami, berikut adalah fakta-fakta yang mengerikan. Istilahnya sama ya, mengerikan, menakutkan. Ini kalau di Malaysia ni, sehingga kini TLDM itulah tentera laut, dijangka mempunyai 4 buah kapal kombatan. Maksudnya di sini, untuk menjaga Malaysia, hanya ada 4 kapal sahaja. Harus diingat ya, Malaysia ini kita ada Malaysia Barat, Malaysia Timur di Kalimantan. Kalau ada 4 buah kapal sahaja, kalaulah berlaku apa-apa yang terjadi, kalaulah keempat-empat kapal tersebut boleh beroperasi sepenuhnya, okey.
Tetapi kalaulah salah satu dari kapal itu mempunyai masalah enjin, contohnya, bagaimana kita mengawal kedaulatan negara kita? Kali terakhir TLDM memperoleh kapal berstatus kompeten adalah pada tahun 1999. Wah, saya rasa saya takut Bu Yasmin pun belum lahir lagi ni. Dengan pemulihan 2 buah kapal Laksamana dan buah kapal kelas Lee Q, iaitu hampir 25 tahun yang lalu. Hampir 25 tahun yang lalu. So maksudnya di sini kapal kenderaan kombatan yang berperang, kapal perang yang dipunyai oleh tentera laut itu sendiri sudah lebih daripada 25 tahun. Teknologi, kita lihat teknologi setiap hari berubah. Kalau dulu Prof Syahrul ni dulu komputernya juga agak tidak mahir lah. Sekarang ni sudah hebat, tekan-tekan di sana sini. Tapi itu maksudnya, kalau kita 25 tahun yang dulu, teknologi yang 25 tahun dulu yang masih dipakai, bagaimana kita mempertahankan negara kita? Lebih menjedihkan, Armada Timur sebelum ini menyatakan komposisi fleet adalah tidak mempunyai sebarang aset berupaya tempur. Statusnya hanya peronda. Maksudnya di sini kapal yang ada di sebelah Armada Timur di pantai timur itu kalau dilihat di Sabah, di Sarawak itu, di Sabah itu kan sering berperang dengan Filipina. Yang kita miliki itu bukan untuk perang, hanya meronda. Hanya kapal peronda. Maknanya bukan untuk kapal untuk menembak. Jadi ini menjadi satu masalah. Kalau dilihat what the current situation in the South Sea, di Laut Cina Selatan, kita lihat negara China sering masuk ke dalam kawasan Laut Cina Selatan. Orang bertanya-tanya kenapa negara China sering masuk ke Laut Cina Selatan. Mungkin pertama kerana namanya Laut Cina, mereka merasakan itu milik mereka. Nombor 2, yang harus diingat, Laut Cina Selatan ini masih lagi mempunyai petrol, minyak. Jadi kawasan-kawasan ini kalaulah tidak dikawal, pastinya ada sahaja negara lain yang akan masuk dan menjadikan kawasan untuk mencari gali minyak. Yang lebih menarik bukan sekadar negara China yang berada di Laut Cina Selatan. Amerika Syarikat juga berada di Laut Cina Selatan. Kenapa mereka berada di situ? Karena pasti ini menjaga kepentingan mereka di situ. Apakah kepentingan mereka di situ? Pastinya menjaga negara-negara yang punya perjanjian dengan mereka. Tadi Bu Yasmin mengatakan 6 non-alliance countries. Benda-benda ini non-alliance ni negara-negara yang tidak berkait, tidak bersekutu, tidak bersetuju dengan peperangan dan sebagainya. Tidak semestinya kita menandatangani perjanjian menyebabkan kita tidak akan orang kata memungkiri. Kalau dalam satu perkahwinan juga sudah ada ikatan, ada perjanjian, tetap ada yang memungkiri. Kerana ini yang agak bahaya. Sebagai contoh, who the alliance for Singapore? Do you know who the alliance for Singapore? I think most of you don't know about it. The alliance of Singapore is Israel. So, who is the alliance to Israel? And definitely the answer is United States. So how do you say that we in the safe circle if one of the people in that circles is our enemies? Itu menjadi persoalan. Kang Indah, ataskan ke bawah terus. Bawah lagi. Okey, terus bawah. Okey. Bawah lagi, Pak. Lepas fotonya tu. Okey. Jadi, masalah yang timbul sekarang bukan kerana kita tidak mampu. Masalah yang timbul ialah bagaimana kita menyelesaikan sesuatu masalah. The concept is don't look into the problems. Find the solution. We look into the problem, you still find the problem. If we look into the solution, we can find the solution behind it. So, apa yang dilaksanakan ialah plan transformasi 15 to 5. Yang ini kita mengambil tempoh pengurangan 15 buah kelas kapal sedia ada sebelum ini kepada 5 kelas. Maksudnya
15 kapal yang sedia ada, kalau kita punya 15 kapal, kita hanya harus memastikan 5 kapal kita beroperasi dengan sepenuhnya. Contohnya begini, saya tahu saudara saya Pak Syarul ini punya banyak mobil di rumah. Tapi bukan semua mobilnya itu boleh bergerak. Semua mobil itu boleh beroperasi. Bukan semua mobil itu boleh ke sana ke sini. Asetnya banyak, tetapi kebolehupayaan ataupun orang kata yang boleh beroperasi itu hanya sedikit. Jadi apa yang harus kita laksanakan? Kita hanya perlu memastikan hanya 5 daripada 15 yang sedia ada itu boleh beroperasi dengan keupayaan yang tinggi. Maksudnya bagaimana? Yang lebih 10 itu kita jadikan sebagai spare part, alat ganti kepada kenderaan-kenderaan yang mana kita pastikan yang 5 itu harus boleh berupaya untuk bertempur. Kang Indah bawa lagi. Lagi. Oke. Bawa lagi terus, nggak apa. Kalau ini gambar ya, gambar ini sebenarnya the real kapal yang dipunyai oleh tentera laut. Saya ketika saya di Mindef ya, saya ikut dipanggil apa ya, exercise peperangan. Kerana itu antara tugas yang harus saya laksanakan ikut berperang. Apabila saya ikut perang ini, saya yang pertama kali dalam kepala saya ketika itu, saya tanya kepada komander, kalau misal kita ditembak, berapa jauh ya misal kita boleh pergi? Jawapannya sekitar 30 batu nautika. 30 batu kurang lebih Jakarta Bekasi aja. 25 kilometer. Kurang lebih. Jadi kemudian saya tanya, kalau keupayaan di dunia ketika ini berapa jauh ya? Dia kata keupayaan di dunia ketika ini lebih daripada 200 batu nautika. Jadi persoalan saya mudah. Ketika kita mau menembak musuh, kita sudah mati. Karena musuh sudah berada dari jauh, sudah boleh menembak kita dari jauh. Jadi ini yang harus kita pikirkan. Adakah kita nakkan ini berlaku di negara kita? Jadi ayat saya di sini ya, Malaysia perlu membina keupayaan serta kepakaran dalam mencipta peralatan persenjataan sendiri. Ini yang cukup penting. Ya, kalau di Indonesia kita ada CN125, ya, betul kan? Tetapi menjadi satu masalah. Indonesia bagus, saya bangga. Ada helikopternya sendiri, ada kapal terbangnya sendiri, mencipta mereka semua sendiri. Tetapi dalam undang-undang pembelian persenjataan menjadi satu persoalan. Adakah boleh mana-mana negara membeli senjata daripada negara-negara lain? Jawapannya tidak. Saya rasa Bu Yasmin juga jelas tentang perkara ini. Boleh atau tidak kita di negara Malaysia ini membeli peralatan ketenteraan daripada Rusia? Boleh, tetapi pastinya kemudian disekat oleh Amerika Syarikat. Ketika dahulu kita membeli kapal yang sedia ada di Malaysia ini adalah daripada Iraq. Ya, daripada Iraq. Tetapi apa yang terjadi? Jual belinya tidak terlaksana kerana Amerika Syarikat menyekat, tidak bersetuju. Begitu juga apabila kita membeli peralatan ketenteraan daripada Amerika Syarikat, adakah Rusia bersetuju? Adakah China bersetuju? Maka kita akan mempunyai masalah diplomatik. Kerana itu alhamdulillah tadi Prof Syarul dalam cerita tentang bagaimana saya daripada Kementerian Luar, Kementerian Pertahanan. Kerana ini adalah tugas-tugas saya bagaimana untuk mendamaikan hubungan diplomatik yang sedia ada di Malaysia, termasuk juga bagaimana untuk kita menyelamatkan aset-aset ketenteraan yang kita miliki. Ini yang menjadi masalah. Jadi akhirnya saya merasakan, sudah, kalau kita tidak boleh beli di mana-mana, cara yang terbaik hanyalah kita mencipta yang untuk diri kita sendiri. Kita cipta, kita pakai.
istilahnya kita masak, kita makan. Jadi di luar. Jadi itu yang suasananya harus kita laksanakan dan kita tidak boleh bergantung lagi. Contohnya yang kita pernah laksanakan di Malaysia ketika ini, kalau orang bilang dia ini orang Tun Mahathir, asyik-asyik cerita Tun Mahathir. Tetapi betul, bagaimana proton itu diwujudkannya, Prof. Syarul, proton itu diwujudkan apabila kita belajar daripada Jepang. Kita bawa teknologinya itu dan kita cipta kereta baru agak sama seperti mana kereta yang berada di Jepang. Maka akhirnya jenama proton sampai ke hari ini masih lagi digunakan pakai bukan sekadar sahaja di Malaysia tapi di seluruh dunia. Jadi ini yang sepatutnya terjadi untuk ketenteraan. Mungkin satu hari nanti kita akan mencipta jenama baru ketenteraan. Mas Kang, bawah. Pak Indah, terus bawah, waktunya tinggal 6 menit. Ya, saya tak nak beli kereta, itu semua kereta tu. Itu Pak Syarul yang beli. Jadi pada masa yang sama kerajaan perlu memperkasakan ekonomi. Harus kaya, kalau kita tidak kaya, kita tidak boleh. Karena itu konsep orang Islam itu, the best beauty of being Muslim is you have to be rich so you can pay the alms. Supaya kamu boleh membayar zakat. Begitu juga untuk negara. Harus kita menjadi negara yang kaya supaya kita boleh menciptakan masyarakat yang aman damai. Begitu juga dengan ketenteraan. Bagaimana untuk membeli peralatan ketenteraan yang hebat, yang mantap, yang canggih? Kalau kita tidak punya uang, pastinya kita tidak boleh. Kerana itu kita jangan cepat lemah ataupun istilahnya melatah dengan propaganda luar yang mengatakan dengan memperkasakan pertahanan negara kita sebenarnya mencetuskan perlumbaan senjata di rantau ini. Ini jadi masalah. Apabila Indonesia membeli kapal, kita mengatakan oh Indonesia akan menciptakan ketegangan. Apabila Malaysia membeli kapal, Indonesia juga mengatakan Malaysia menciptakan ketegangan. Tetapi kenapa kita tidak mengatakan apa-apa apabila negara jiran kita Singapura membeli peralatan ketenteraan? Ini menjadi satu permasalahan. Kita mempunyai sifat dua darjat. Orang itu boleh, kita tidak boleh. Kenapa dia boleh, kita tidak boleh. Ini harus dihapuskan kerana kita duduk dalam negara ASEAN. Negara ASEAN ini harus kita punya satu padu. Maknanya kita harus menyokong antara satu sama lain. Saya tidak nak negara ASEAN ini menjadi seperti ketam ya, kalau di Indonesia kepitingan ya, apa? Crab. Yeah. Kalau crab itu ketan kepitingan dimasukkan di dalam baldi ya. Kalau ada satu yang cuba naik untuk keluar, pastinya yang bawah kepitingan itu akan tarik untuk jatuh. Sampai bila kita harus hidup dalam keadaan begini? So pada masa yang sama, ayat saya di bawah saya merasakan ancakan paradigma ini seharusnya menjadi 180 darjah. Kita harus belajar. Dulu kita punya Empire Malaka. Di Indonesia kita ada Majapahit, kita ada Sriwijaya. Apa yang kita belajar daripada situ? Majapahit, Sriwijaya adalah satu empire yang cukup kuat dari segi kelautan. Tetapi apa yang terjadi sekarang? Di mana mereka-mereka yang punya darah Majapahit, Sriwijaya ini? Tidakkah kita belajar daripada runtuhnya kota Melaka itu hanya disebabkan oleh sifat fitnah dan khianat yang berada di dalam negeri tersebut? Kita ini bukan tidak boleh maju. Kita boleh maju, tetapi harus hindarkan sifat dengki dalam diri kita itu sendiri. Jadi untuk maju ke hadapan, itu adalah status. Kalau kita lihat Pak Syarul membawa kereta Mercedes, status dipandang sebaya dihormati. Begitu juga dengan ketenteraan. Kalau kita mempunyai peralatan ketenteraan yang hebat, pastinya status kita diangkat, orang hormat kita, orang suka kepada kita, dan orang percaya kepada kita. Status juga memainkan peranan penting untuk menyebabkan orang ingin berkawan dengan kita. Ini adalah branding apa yang Prof. Syarul laksanakan
dalam ASEAN Lecturer. Inilah brandingnya. Kalau kita punya brand yang cukup bagus, pasti orang akan datang kepada kita. Maka akhirnya, akhir kalam cukup mudah dalam kehidupan kita. Apa-apa saja yang kita laksanakan, kalau kita bina rumah, yang pertama kita laksanakan ialah kita bina pagar. Kenapa kita bina pagar? Pastinya untuk keselamatan. Jadi, untuk negara juga kita perlukan keselamatan ini. Kalau kita tidak menjaga keselamatan negara kita, siapa saja boleh masuk ke negara kita. Di mana kedaulatan yang kita janjikan. Terima kasih, Prof. Syarul. Wow, keren. Kita kasih aplaus untuk Dr. Zahar. Jadi ini speaker pada kali ini memang macam Susi Susanti dengan Alan Budi Kusuma lah dekat Olimpiade masa itu. Jadi very strong and yeah, wow. Okay, we go to email. There is some question right now in my email. Tapi biasanya saya memilih dua orang sahaja untuk every speaker. Betapapun pertanyaannya ada 4, 5, 6 pertanyaan, tapi saya pilih sahaja dua. Okay, right now I will to read the question for Miss Nin Yasmin. Are you copy me? I will to read question for you, Miss. Right. First, from Farhan. Very interesting sharing regard Russia and Ukraine war issue. Where right now more 200-day crisis Ukraine and Russia. We know that President Jokowi went to Moscow and Kyiv regard influencing to trading and shipping for the Indonesian interesting of the product from Ukraine. What do you think about the diplomacy of President Jokowi to next step after he went to the Russia and Ukraine before it? Itu pertanyaan satu. Kemudian yang kedua, the second from Sari, before it, Miss Yasmin very interesting opening remark regard Indonesia as the presidency ASEAN right now. ASEAN, someone of the territory very secure. But we know that the China and America same attention to ASEAN as one of the strategic region in the world. To benefit for all of member. Professor, I'm sorry, I can't hear you. Wow. What? Repeat. The connection the second. The connection is not good. Yeah. Okay, the second question. I will to read the second question for you. Question for me. Hello. Are you copying me? What happened about it? I want to read more. A question. Miss Yasmin, are you copy? Ini apa hal nih? Dia lagi dekat mana? Kang Indah, Ibu Yasmin lagi dalam perjalanan atau macam mana? Miss Yasmin, are you okay for the first question I have read? Dia bilang koneksinya tak dengar. Kurang bagus. Koneksi dia yang tak bagus ya? Koneksi siapa yang tak bagus, Kang Indah? Koneksi Yasmin, Bu Yasmin.
Ibu Yasmin, koneksinya kurang bagus. Oh, dia sedang berada di mana? Di Ukraina ke mana ini? Yasmin, your PIC increase. Ini personal in charge yang satu itu siapa yang bergerak-gerak itu? Oh, ini kena tutup dulu Kang Indah. Ini kena bisukan dulu. Ini ada orang yang bocor, ente nggak kontrol yang bocor ini. Oke, I will to continue the question ya, Bu Yasmin. Okay. Hello, Prof. Ah. Could you please repeat the first and second question? Okay, I will. The first question from Farhan. Ini siapa Kang Indah? Tolong dong yang ada unmute nih, di mute nih. Okay. Very interesting sharing regard Russia and Ukraine war issue. Where right now more 200 days crisis there. We know that President Jokowi went to Moscow and Kiev regard to influencing about trading and shipping for the Indonesian interesting of trade. And what do you think for the second step diplomacy must be President Jokowi to continue about he went to Russia and Ukraine before it. Itu the first speaker. You confirm, ready? Okay, the second from Sari. Before it, when opening remarks, Miss Yasmin talked that Indonesian right now as presidency ASEAN. ASEAN is somewhat of territory very right now, but we know that China and America same attention to ASEAN because ASEAN somewhat of strategic region in the world. To benefit for all the members ASEAN countries, what do you opinion Indonesian as presidency ASEAN to create new agenda regarding relation with China and America as the strategic partner too? This is the two question. And then the question for Dr. Zaha pula dari Santo, sangat menarik presentasi Bapak Zaharuddin. Bapak Encik Zaharuddin mestinya, tapi Indonesia bilang Bapak lah Indonesia ya. Okey. Ketika Pak Prabowo ketika Bapak Prabowo menjadi Menteri Pertahanan, di Indonesia telah dimulai kembali penubuhan pasukan sipil menjadi pasukan cadangan untuk pertahanan negara secara terlatih dalam jumlah ribuan orang di seluruh Indonesia dengan seleksi yang sangat ketat. Bagaimana polisi Menteri Defense Malaysia mengenai keterlibatan rakyat untuk pertahanan negara? Itu pertanyaan nombor 1. Kemudian dari Raidah, belum lama ini saya ada membaca news peringatan 10 tahun konflik perang tentara Malaysia dengan tentara Zulu yang jatuh korban tentara meninggal di kedua belah pihak pada masa itu. Sebenarnya apakah Malaysia ada ancaman luar negara secara region? Bukankah Malaysia sebenarnya berada secure dan comfort zone in this region? Itu dia tanya. Okey, Ibu Yasmin atau Ibu Nin Yasmin, silakan menjawab dalam 5 minit 2 pertanyaan tadi.
Two question for you. You can do smart answer, please. Kemana Ibu Yasminnya? Kang Indah. Dia punya Zoom dan apa dia punya internet masalah tadi. And jawab dululah. Saya jawab dulu. Ah. Kita bagi supaya tenang-tenang di sana mencari masalah. Kita jangan melihat masalah, kita cari solusi. Ya, Prof. Syarul. Yes. So, kalau menjawab, the first question is about the involvement of the citizens in the armed force. Penglibatan rakyat dalam ketenteraan. Sebenarnya setiap tahun setuju kita punya tentera diangkat menjadi penambahan ahli-ahli dalam ketenteraan. Kalau di Malaysia ini dibagi kepada dua, saya mungkin fikir sama juga di Indonesia. Dipanggil pertama lain-lain pangkat. Lain-lain pangkat itu sarjan ke bawah. Sarjan 3 ke bawah. Perkhidmatannya tidak melebihi 25 tahun. Maksudnya, kalaulah kita menjadi tentera itu dalam usia kita 20 tahun, ketika usia kita 45 tahun harus pencen. Bukan harus, wajib. Wajib pencen, kerana kita hendakkan mereka-mereka yang hanya punya tenaga untuk berada dalam ketenteraan, itu yang pertama. Tapi kalau mereka yang punya lain-lain pangkat yang di atas itu, boleh sampai umurnya 60 tahun, itu yang pertama. Yang kedua, kita tidak seperti Indonesia. Kita kalau di Indonesia itu punya universitas khusus untuk polis, untuk tentera, betul. Tapi di Malaysia tidak. Kita hanya ada satu dipanggil Universiti Pertahanan Nasional, UPNN, Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Dan saya juga merupakan profesor di situ, tapi disebabkan saya hanya part time, saya tidak akan bawa title profesor saya. Salah tu. Jadi di situ kita memang 100% tentera. Tentera itu yang akan keluarnya paling kurang dipanggil lieutenant muda, mana akhirnya akan menjadi kapten dan terus ke atas. Kita tidak punya universitas polis, tidak. Tetapi di setiap universitas kita punya apa yang dipanggil latihan ketenteraan kepada mereka-mereka di dalam bidang lain untuk menjadi tentera. Maksudnya kalau contoh di UiTM, UPM dan mana-mana, ini Prof. Syarul tahu aja. Maknanya kita memang menyediakan mereka itu dipanggil pasukan simpanan. Reserve team. Mereka ini bukan orang yang pertama tapi orang yang kedua. Maknanya kalau kita memerlukan, kita akan angkat mereka itu sebagai reserve yang berada dalam pasukan ketenteraan. Yang ketiga, dipanggil Wataniah. Wataniah itu bahasa Arab, negeri, mempertahankan negeri. Wataniah ini adalah pasukan tentera, tapi dianggap sebagai volunteer service. Volunteer service maksudnya setiap minggu harus ke camp, punya latihan, supaya ini adalah pasukan yang ketiga. Jadi kalau dari segi itu ketenteraan mana kita masih mempertahankan, itu bukan masalahnya. Masalah yang paling utama ialah tentang aset, kelengkapan kita cukup ataupun tidak. Punya ramai orang, ya ramai orang ingin menyertai. Kerana itu saya kata semangat patriotik sahaja tidak cukup. Yang menyertai ini ialah mereka-mereka yang punya semangat patriotik. Tetapi kalau tidak ada iman, tidak mungkin. Prof. Syarul punya semangat untuk menyebarkan ilmu, tapi kalau tidak punya komputer, tidak mungkin boleh terlaksana. Itu yang pertama. Nombor dua, persoalannya tentang aman di Malaysia. Sebenarnya kita di Malaysia ini kita cuba untuk tidak memberitahu suasana yang berlaku. Kerana kita menganggap perbalahan yang berlaku antara Malaysia dengan Filipina sehingga ke hari ini adalah perbalahan antara jiran yang harus tidak orang lain ketahui. Kalau anda mengikuti kasus ini sedang berbicara di Mahkamah Antarabangsa di Paris, masih lagi berlaku pertuntutan dari antara kerajaan Filipina terhadap Sabah. Ini aman sampai ke sekarang kita masih lagi meletakkan suasana emergency, darurat di situ supaya orang terkawal
Jadi itu yang pertama. Nombor dua, adakah kita di Laut Cina Selatan seperti yang saya ceritakan tadi, kita masih sebenarnya mempunyai hubungan yang agak tegang dengan China kerana berebut kawasan untuk cari gali minyak. Jadi ini suasana yang kita tidak nak orang lain tahu. Di Indonesia pun mungkin tidak tahu bahawa suasana inilah yang terjadi. Kerana itu saya menegaskan bahawasanya untuk kedaulatan negara kita perlu pertahankan. Bagaimana untuk pertahankan? Kita perlukan kepada pengalaman aset yang sesuai supaya tidak ada mereka yang menceroboh. Terima kasih, Prof. Syarul. Wah, mantap ini spokesman of Defense Minister, bolehlah. Nanti kalau Pak Mat Sabu balik jadi Minister Defense boleh balik lagi. Okay, Ibu Nin Yasmin, please you answer 2 question for you too. Are you ready ke? Miss Yasmin, are you ready right now to answer the question for you? Dia lagging tuh, Prof. Syarul, internetnya masih ini. Dia mungkin mau dandut dulu. Mungkin internetnya kena drone tadi itu, jadi terganggu sedikit. Drone terjatuh di situ. Bu Yasmin, are you ready to answer 2 question for you? I don't know, where are you right now? In campus or? Macam mana Kang Indah kena bantu Ibu Yasmin supaya dia punya internetnya boleh bagus ya? Coba pakai handphone aja, Bu. Ibu pakai handphone saja, Bu. Jawabnya tadi presentation kan sudah dibuat. Jadi you guna handphone aja device-nya sehingga you boleh guna paket data tapi tak payah guna wifi dalam bilik itu. Bu Yasmin, are you can to use your handphone only because I think your handphone there is the quota for you answer. Macam mana nak bagi tahu lagi ni? Prof. Syarul nyanyi. Memang Kang Indah, kita sela dulu dengan first question from Farhan. Yes. Very interesting sharing regard Russia and Ukraine war issue. Where right now more 200-day crisis there. We know that President Jokowi went to Moscow and Kyiv before it regard influencing of trade and shipping distribution to Indonesia and another countries. What do your opinion must be the President Jokowi the second step diplomat after he came to the both countries before? This is the first question. And the second question from Sari, interesting where Ibu Yasmin opening remark regard Indonesian right now as presidency ASEAN. We know ASEAN someone of territory very secure right now, but we understand and know too that China and America same attention to ASEAN as one of the strategic region in the world. To benefit for all of member ASEAN countries, what do you opinion for Indonesia as President ASEAN to create new agenda regarding relations with China and America diplomatic issues? Itulah. This is the question for you. Please, you answer. Okay, so I will mix questions. The first question from Farhan is out of my topic because I
United States drone was forcing down by Russia, and Farhan is talking about the Ukraine and Russia, which is this is like an out of topic about this, but and then I will asking about the Sauri's question first about the benefit Indonesia to be the president or to be host at the ASEAN. So this year Indonesia will host the chairmanship with ASEAN team, and so what are the benefits or the advantages as a host in ASEAN? This year ASEAN will host the chairmanship with the ASEAN team. So important and relevant, ASEAN Growth Center that the Indo-Pacific is a growth region. If you look at it at global scale, the Indo-Pacific region is a dynamic region, especially in the Southeast Asian region. The advantage or benefit of Indonesia is that it has a variety of regions, and each region has its own characteristic and strengths, such as Java and Jakarta. The population in the region is international and human resources are good. So if you look at places around the world where there are resources for moving green energy for manufacturing in the future, then Indonesia is a country that has a potential. That's why Indonesia leadership is expected to be a link from other countries. So here my answer, Professor. Okay, very smart question, and thank you very much for your sharing and answer. And right now, the closing remark from Mr. Zaha, 1 and 2 minutes, and the last Bu Yasmin. Okay, and Zaha. Thank you, Prof. Sharul. I think that for everybody, a very good discussion that we have. Whatever that we do in this world, we need to remember what will we leave for the next generation. We want to have a better nation. We want to have a better generation that they will inherit it in the good way, meaning that we don't want to be in war. We want to make sure that the coming generation live harmoniously, peacefully. But how to do it? To ensure our sovereignty. By how to ensure our sovereignty? By taking care of our nation. How to taking care of nation is by to make sure that everybody will respect us. How to make everybody respect us is by showing to other country how strong you are, by enhancing your military equipment to show the world that you are not you not give any chance for other country to bully you. So to do that, we need everybody to cooperate. The government have to give the allocation of fund for the military to get the asset. With asset is not enough. We need people to do the things, to do together in the military. We need people to be in the military to operate the asset so we can take care of our nation. My end word is sovereignty is the utmost for our nation. Wow, keren. Macam sebentar lagi Datuk Seri Anwar akan mengganti Defense Minister dengan yang baru. Okay, Miss Nini Yasmin, closing remark 1 and 2 minutes. What you want to highlight? Okay, so as a member of ASEAN and as a member of United Nations and including of WTO, so we have to give a lot of contribution about this country. So not only the country to be to the ASEAN or WTO or United Nations, United Nations, but also we are as an individual is also to give a contribution to our country. So the other countries will be look our human resources and regulation and also the law and politics as a good. So yeah, start from ourselves. That's my closing remarks. Okay, I appreciate. I think the student of Esa Unggul University must be to get the interesting lecturer in the political issue. Okay, tahniah and congratulations for the student Esa Unggul for you get the smart lecturers, and today you
get the new knowledge from the another lecturer from Malaysia, Dr. Zaharuddin. And then I know Dr. Zahar ini dulu